Baine aja musussai lakkaimu, denre panakkabbi de mujampangi. Nah, biasa begitu. Naisseng maneng urusanna te, engkani anu mattunu bale ko Ammani, engka ri anu mapeddi wettang ko Jakarta. Purai nabuat sapeda iyanu ko Surabaya, engka lakkainna jamba-jamba de nisseng. Rupa tau. Nasaba iya ku yulle de nisussai padatta rupa tau, Puang Allah Ta'ala lomoiyangngi lino laleng kuburu lettu suri munri. Tu barakka'na. Iyatu ampai maka Nabita, "Yassir wala tu'assir," mudahkan dan jangan persulit. Nakenna manengngi laleng iyaro ustaz e, aja musussai jamaamu, maccarama ciapa aja. Mapeddi nutuna te siselle menre, tuli engka mopi maccarama. Jamaah aja sasussai ustaz e. Nappai 5 menne maccarama, tuli massemmeni, bettuangenna mettani. Itu. Begitu juga imam, aja na malampe bacamu. Iya ko masigi wiring laleng muissengngi makkeda maega tau leppa, tau maseka tu, aja nakkeda de nakkeda Nabitta palessiwi, pendekkan. Beda. Aja na malampe ladde. Jadi sisala tu ko makkeda palessi sibawa pendekkan bacaan. Aja na malampe ladde mubaca. Aja musussai padammu rupa tau. Pejabat juga kan begitu. Makko maneng itu, Pak. Anak aja musussai tomatoammu, tomatoa aja musussai anakmu, lakkai aja musussai bainemu. Mupaccanni musuro, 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 de mulengngi di balanca. Baine aja musussai lakkaimu, denre panakkabbi de mujampangi. Nah, biasa begitu. Kan makko maneng itu, Pak, Bu. Iya ku yulle ni pake iya tu ciddi bawang, Pak. Siddi sima ko tulle malai aja tasussai padatta rupa tau manyameng pakkalinongnge. Iya moro bawang. Itu. Makanya upasengngi makkeda bikinlah amal yang khusus. Termasuk iya tu sitongenna saya berat. Tapi kan engka mopa wettu matu, malampemo. Jadi, sempajang sunna imonrinna issae patanrakang. Iya ko duanrakammi, iyanatu sempajang sunna minimalis. Makanja koppa, magai engka haddesa'na Nabitta pole ko Aisyah, makkeda alena pangulutta Aisyah, nanigi-nigi tau massempajang sunna, patanrakangngi monrinna issae, pada lebba yappalanna ko massempajangngi empat rakaat pada malam Lailatul Qadar. Berarti 400.000 nilainna iyatu patanrakangngi sempajang sunna issa. Ko to melo malellung appalang. Iya tapura massempajang sunna issa, langsung ni mawittiri. Ko meki molai lalenna Abu Hurairah. Pa iyatu Abu Hurairah, iya napura massempajang sunna issa, langsung mawittiri. Megami tu tau makkeda, "Wah, pekkoni carana ko to memang tahajud?" Silakan. Tapi aja na tawittiri. Nasaba Nabitta makkeda, "La witrani illa fil lail," de nawedding akkadua te mawittiri siwenni. Tapi engka tu tau makkeda, "Wasa pattutu sempajang wittiri, Pak Ustaz." Makkedai Nabitta, "Akhirkan witirmu." Kega namassu? Bukan semua salat. Sempajang parellue nabicara. Makkeda purako massempajang mangaribi, aja jo mawittiri. Selesaikan dulu salat Isya. Makanya Nabi mengatakan, "Akhirkan." Purapo massempajang Isya, nappa mawittiri. Tania sempajang sunna. Boleh salat sesudah salat witir, masih boleh. Tapi yang tidak boleh dua kali berwitir dalam satu malam. Itu bedakan itu. Pak, mega tu tau salah paham, ya, napurana mawittiri, de na memang sempajang. Tidak. Itu mesti dipahami. Kemudian, upasangi wittiri di biasa jama masaoro, tellu. Tapi itu wittiri 17 rakang, biasa tajama? 15? 13? Deto. 11? Deto. Asera? Oh, deto. Pitu? Deto. Lima? Tellu? Ah, iya, maega. Tellu ya. Engka uruntu penjelasanna alena pangulutta Imam Al-Qirafi makkeda, nanigi-nigi tau mawittiri asera rakanna, namo de tapannennungengngi, namo wenni jumami, ko tullei, witir sembilan rakaat, itu adalah jalan pintas untuk mimpi ketemu Nabi. Jadi, artinya proses cepat. Jadi, asera rakanna, dua raka, dua raka, dua raka, dua raka, dua raka, nappa cidi. Niatna iyaro dua rakangnge, usolli sholati sunnat ma'al witri raka'ataini. Aja takkeda usolli sholati sunnatil witri raka'ataini, mapeddi ulu tu malaika. Pa makkedaki wakkattai massempajang sunna ganjil dua rakang. Gade malaika genna bali ko duai. Nah, kecuali langsung tiga tidak masalah. Nah, ini penting. Jadi kadangkala kita tidak perhatikan itu. Kemudian, ini masalah ibadah sunnah. Kemudian yang kedua, barakka'na tu ko mawittiri tenappa matinro, iya ko engka nippinna pasti isyarat. Itu penjelasan Imamul Ghazali. Makkeda iya nassempajang wittiri mo tenappa lao matinro, iya ko matinroi nakatulu-tulu, pasti mimpinya itu adalah isyarat. Karena jin tidak bisa mengganggu mimpi tidurnya orang yang berwitir. Ah, iyanatu ampai nissa tau panrita ko katulu-tulu makkeda pasangi, karena dia berwitir sebelum tidur. Nah, jadi, aja na malampe ladde lao korodi, pa iya tau Penrangi nappai memmola laleng majarrewa. Peddi ulu. Engka parellu to sampaikangngi. Makkeda iyaro sitongenna yasengnge pakkasiwiang engka tu tingkatanna. Masing-masing ada. Sitongenna, mulai dari tingkatan yang paling tinggi sampai tingkatan yang paling rendah. Iya ko to mabbicara kaminang matanre ko sempajang sunna, nasaba iya tu sempajangnge kan ada tingkatannya. Engka yaseng karena nafilah, passeppina sempajang parellue. Ada muakkad, ada gairu muakkad. Engka to sempajang karena keadaan. Termasuk engka siddi sempajang sunna di bulan Syawal, yang sering disebut dengan sholat sunnah utaqah, jarang tau jamai. Tapi iya sempajang sunna e barakka loppo. Saya sudah, alhamdulillah, 18 tahun tidak pernah meninggalkan. Ya, wettunna awal-awal ujama, de tona maladde ulolongeng makkeda aga ro barakka'na, tapi setelah tembus 5 tahun ke atas sampai hari ini, saya selalu yakin bahwa memang iya sempajangnge sempajang barakka. Dua tellu tau panrita pappikki bahasi fadilahnya. Padahal dia biasanya fikih tidak membahas fadilah. Dia membahas hukum-hukum. Tapi termasuk Imam Ibnu Qudamah itu membahas tentang sholat sunat utaqah ini. Jadi iya tomi ko uleng Syawal ini jama. Iya, jadi asso pura malleppe tauwe, aga asenna, leppe Idul Fitri, langsung 1 Syawal kerjakan. Sampai habis Syawal, selesai. De nawedding jamana. Jadi siulemmi, itu karena waktunya. Jadi iya mettomi uleng Syawal. Aga barakka'na, makkedai Nabitta, "Demi Allah, siapa yang punya penyakit, nigi-nigi tau nakenna lasa, maka pasti ada yang akan datang mengobati." Jadi, de namalalui makkeda dottoro buraiwi, de nakko malalui makkoro. Makkeda bisa diobati oleh orang tertentu. Ternyata nakisahkan Imam Ibnu Qudamah, makkeda engka anak muda ko Massere, nakenna peddi mata. Massu batu matanna. Degaga dottoro mulle burai. Tapi najamai iya sempajang sunna utaqae tellumpenni berturut-turut. Kemudian pura massempajang subuh, matinro iya anak ko, anak muda onna ko yasena sujadanna. Tapi di dalam tidurnya justru didatangi dalam mimpinya oleh Ibnu Qudamah, laiyammiccui matanna. Padahal jaraknya ulama ini 400 kilometer lebih. Tapi naitami tinro iyammiccui matanna, narampe Ibnu Qudamah. Tapi nasapui matanna marica, we pajatongengngi. Lari tamai iyaro matae nappa paja mapeddi. Duangngessomi natedde lasanna. Makkutanai tauwe makkeda, "Niga buraiko?" Naseng Imam Ibnu Qudamah. Makkeda, "Taji muabbelle. De nengka nalejja iya kampongnge." Nasedde alena buraiya. Laitanai Imam Ibnu Qudamah makkeda, "Engka anak muda koroi manangaku iko gare burai." Makkeda Imam Ibnu Qudamah, "Iya tongeng tu. Apa puraka massempajang subuh wangaji-ngaji, magi matinro. Napole Nabitta podangnga, makkeda engka anak muda buraiwi, nakennai peddi mata, ammiccuiwi, elo uammiccuiwi matanna, tapi okkomi laleng tinroku." Wamiccui. Jaji sitembus iya nippiewe. Dan ternyata itu memang janji Rasulullah. Makkeda iyako najamai te sempajang sunna, iyako engka lasanna, nangka mo tau okko tolino missengngi pabburana, maka dia yang akan datang memberitahu, baik melalui mimpi dia akan obati. Itu barakka'na. Makanya ulama kita itu jarang meninggalkan itu. Iya kanja'na sempajangnge, pa weddingngi jama di waktu duha. Iniakengngi duha sekaligus utaka. Nasaba iya mimpa yaseng sempajang sunna utaka, nasaba panguppuna. Qul huwallahu ke-15 setiap satu rakaat. Dan jumlahnya delapan rakaat. Iya. Jadi, de naweddingngi sellei panguppuna, tetap qul huwallahu matteru. Akka 15 sirakang. Na arua rakanna. Iya. Jadi, tapi ya ko tulle pannennungeng iya, namo de tajamai mannennungeng, yang penting kita kerjakan. Namo katellu mi tajama, engka barakka'na. Bahkan Nabi mengatakan, narekko najama iya tu tae nalao sompa, mencari rezeki, pasti dia berhasil. Iyanatu ampai makkeda gurutta biasa, rewe' ko jolo manguju peameng. Nasuro jama iya nappa jokka. Itu biasanya. Tapi aja nu bahas maneng. Kemudian, tingkatan ibadah, mulai dari sedekah. Iya ko passidekka, Pak Bu, iya ko iya, aja lalo cica tabberengi. Termasuk pesantrengnge, ko engka tau donatur, pada iya rupa papan donatur, aja siseng tawajai. Kato tu tau nasa yale rippa na Pak Ustaz, 20 sabbu siulang, berarti langsung 240, langsung nawaja aja. Rogiki, nasaba magai, nakennai haddesa. Iya ko engka tau makanja iya essoe na iya baja, tau rogi iya tu. Iya ko massumbangi essoe 200, baja de, rogiki. Yang kedua, iya ko tau massumbangi iya essoe, nillau doangeng malaika. Iya ko baja de tassumbang, de nillau doangengngi malaika. Nah, makkiro. Itu kan. Rogiki. Kemudian yang kedua, pappalampe sunga. Ketellu. Ya, makanya lebbi remmu itu massumbangi 2000 siesso daripada 1 juta tapi siesso mi. Jadi lebbi remmui 2000 rupiah tapi esso-esso. Iyana subuh si tabberesi 2000. Subuh si tabbere daripada 1 juta tapi sisa mi sitaung. Apa iya ko massumbangi subuh-subuh, setiap subuh didoakan oleh malaikat. Jadi iya mi ro paddoangenna malaikat ibutuhkan. Kaya ko malaika na millau doangengngi lettu ni, iya mi ko idi millau doang belum tentu. Apa engka nappe nadapi langi pammulana iparewa, nasau iya anu magala paujai bali bolana iparewa itu. Makkiro. Dan ini penting, makanya di pasaparie usahakangi setiap datang sholat berjamaah tasbih begini, bawaki di, dia ko de tulle matanre-tanre namo 2000 mi. Na de to tu gaga tau kasiasi, Pak, ko massidekkai. Degaga. Tette tuli yase ipattolana pole ri Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala metto janciki. Cuma kepenting usampaikan, engka to tu passidekka makanja, kega? Aja ni bilang. Aja tabilang. Iyana lalo cilengang ya kepejjenni. Nei sappa makkeda kenroi monro di, aja tite makkeda di siaga. Di siagi-siagi natuju lima iyana ripatama. Kan ka hadis qudsi, Puang Allah Ta'ala makkeda, "Nigi-nigi atakku malengnga de nabilangengnga nalengnga, de to bilangengngi uparewakengngi." Puang Allah Ta'ala janciki. Neko passidakka layakka 50 sabbu kan lai bilanni. Oh, 50 sabbu. Iya. Iyo poko de ni bila, de bisa makkeda di siaga urusanna Puang Allah Ta'ala. Alena pawale sia-sia mena walakeng. Iya miko lai koti kantong nape kapesa makkeda malengngo di siratu iya. Sorong be matama de nako. Nah, itu. Ini. Ini. Jadi, soalnya agama ibadah itu juga memang perlu ditehnisi. Jadi perlu ditehnisi itu. Pak itu sempajang sunnae ditehnisi. Puasa sunnah juga ditehnisi. Walaupun sebenarnya rutin, mega tau Pak Bu setiap hari Senin, Kamis puasa sunnah. Ada juga Senin, Kamis dan Rabu puasa sunnah. Karena ada hadis itu hari Rabu. Ya magalae tambah esso Raba. Walaupun sebenarnya engka ulama ta makkeda puasa sunnah hari Senin itu tidak mutlak. Nasaba Nabitta ka kebetulan mi esso Sining najaji mpai mappuasa esso Sining. Jadi sebenarnya disunnahkan adalah puasa pada hari kelahiran. Kan Nabitta itanai mata puasa ko Siningngi, maka Nabitta karena hari Senin saya lahir. Jadi soge di tajaji. Ya ko esso Raba, puasa Rabaki. Kecuali hari Kamis karena doa distor, makanya Nabi puasa. Jadi itu ibadah pada lembaran buku. Jadi silampa laleng siminggunna, esso Kamisi ilaporo siatu silampa. Iya ko genne'i sitaung satu kitab, terganti lagi kitab baru tahun berikutnya. Jadi makotu. Iyaro ko lette silampa, nadapi esso Kamisi ilaporo, Nabi berpuasa pada hari Kamis supaya mappuasai ri wettu engkana ilaporo ibadana. Itu. Jadi puasa Kamis itu paten. Tapi puasa Senin diperdebatkan ulama. Engka makkeda iyaro ajana muaccuri ro Sining, nasaba magi, ko dena Sining mujaji. Kan Nabitta itanai mata puasa esso Sining, makkeda esso Sining ujaji. Berarti dia berpuasa hari kelahirannya. Ya ko esso Raba tajaji, puasa Rabaki. Menurut Kiai Hamid Pasuruan, makkeda nigi-nigi tau mappuasangngi esso jajiangenna, degaga lasa solangi watakkalena tu. De, iya ko kanker, de nakennai. Asam urat, kolesterol, de nakennai itu. Ko napuasangngi esso jajiangenna. Cuma kadang ini de nirissa makkeda esso aga to jaji. Iye. De nirissa, apa gurue mi malengi, pada iya, Pak, Bu. Salai, nasaba iya ko tanggalae 12 Desember 1983. Iya ko tomatoa rone makkeda engkau lahir hari Rabu. Apa wettukku magguru ko Aceh gurutta, napodame to ka gurutta senior makkeda esso Raba mujaji. Makkeda ka hade, esso Sining ko ki tanggala, tanggala 12 uleng 12 taung 83 nasai de sala iya tu. Rewaka makkutanang ko tomatoa rone makkeda memang engkau lahir hari Rabu pagi. Aku cocok ni tanggala e salah. Gurue mi malengi nasaba nakkutanangi makkeda tanggala siana jaji nasa dessa. Tapi uleng 12 je, nale mani tak 12 bulan 12. Je nengka tanggal lahir, tanggal 7 bulan 7, curiga itu. Nulle gurunna mani malengi itu. Itu. Dan makanya lebih baik puasa hari Senin. Magai, makkeda gurutta nigi-nigi tau mappuasa esso Sining, maka orang itu puasa sunnah hari kelahiran Nabi. Tapi nigi-nigi tau mappuasangngi esso jajiangenna, maka dia puasa sunnah mengikuti Nabi berpuasa pada hari kelahiran. Dua-duanya sunnah. Dena salah, dua-duanya sunnah. Iya ko mappuasa Siningngi, berarti puasa sunnah hari kelahiran Nabi. Itu sunnah. Iya ko mappuasa esso jajiangenna tetap puasa, berarti mappuasa sunnahki maccuri Nabitta, mappuasa pada hari kelahirannya. Itu dua-duanya benar. Aja takkeda, "Wah, salah itu pale, de." Pak mega to tu tau teppa salana mi nasappa. Ya, nengka gaga sisella tappa nasappa, salai. Padahal dalam kaidah-kaidah agama tidak. Kadang kebenaran begitu, Pak Bu. Itu ampai hadis, itu Nabitta makanja ladde batena maddakwah tu, de nengka nakkeda salah itu, de nengka. Aga pe napau, makkedami Nabitta, "Maukah engkau kalau aku ajarkan yang lebih baik dari itu?" Coba. Itulah kalimatnya Nabi. Meloko gau pagguru lebbi makanja enengnge tu. Engka sahabat massikkiri, Pak, meni sittanre ulunna sibawa batu karomai. Mappammula pura massempajang subuh tuli massikkiri, tuli nappeangngi ro batunna makko massikkiri nabilang. Onro ta eganna batu mesi tanre ulunna. Tame Nabitta masigi mite, Pak, meni loro, makkeda Nabitta, "He, sahabatku. Depa nengka musalli masigi?" Sa depa nengka, ya Rasulullah. Nasaba pigau nasa massikkiri ka. Kada siaga ni sikkirimu nasa, kedua ni mallau lisui. Makkeda Nabitta, "Subhanallah bihamdihi adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arsy wa midada kalimati." Naulangi Nabitta katellu nappa makkeda, "Iya kuitimbang iya ubacae akkatellue, naipasitimbang sibawa iyatu mubacae, appalanna matana mopi akka 10 iya ubacae katellu, namoi kali akka 10 iyatu." Tappa makkeda, "Pak Guru, nabbeti ya Rasulullah." Nasoroni batu karomana, na iyaro mena gurui. Iyanatu ampai sapaka tau panritae makkeda, sikkiri paling matana timbanganna iyaro, "Subhanallahi wa bihamdihi, adada khalqihi, wa ridha nafsi, wa zinata arsy, wa midada kalimati." Tapalani? Depa, sabaraki. Je di passaparie bawaki je, Bo. Apa wattaliumi je tu. Ya atau HP ta natapake marekang. Lettupi bolata matu nappa tacata. Iya ko de na me manessa, Pak, maderri to tu ko to maccarama, siliweng-liweng ko maggalombangi, de nrissa makkada aga jero namassu. Talipongi ni ustaz ya tatanai. Kada aga onna bacana iya. Nah, to? Jadi itu penting. Nasaba magai ilmu itu harus begitu, Pak. Iya metto na de ni cata, de ni appunna itu. Iya ku icata mesti yapala, iya ku yapala mesti diamalkan. Iya tau mengamalkan paddissengenna belum tentu salama, kecuali diisi dengan keikhlasan. Makanya kuncinna ko ibadah, Pak. Makanya itu dakwah makko itu, Pak. Saya tulis tadi itu, semangat dalam dakwah itu penting, tapi keikhlasan dalam berdakwah itu justru lebih penting. Magai orang yang ikhlas karena lillahi ta'ala, namo de na berhasil dakwah nokko lino, tette napati okko esso ri monri. Nasaba magai urusanna Pak dakwah ciddimi menyampaikan. Yang kedua urusanna Puang Allah Ta'ala memberi hidayah. Jaji aja lalo takkada iya ku yanu maddakwah mainga te de. Puang Allah Ta'ala mitu pamainga i tauwe. Namo menre maneng ustaz ko mabbusa timunna gore, ko de memettoni le hidayah te Pak de nulle. Engka tau, Pak, deni dakwai namainga. Alena matonna wanawaiwi kesalahanna namainga. Engka to tau maddatuni paddakwah laowi de mopa namainga. Kenapa? Karena itu antara hidayah. Jaji sukkuruki idi passaparie, nengkaki hadere, diberikan hidayah sekaligus taufik oleh Allah untuk pannennungengi jama-jamangnge. Dena magampang, Pak, dena magampang. Dan pasti banyak ujian. Ujianna pengurusu'e tau coddo. Iya, pasti. Ya ko engka deceng ijama, Pak, pasti ke masalahna, makanya itu guru takali sidenre. Ya ko engka deceng mujama, namaega tantanganna patterui, Pak, magai menre darajatmu kutu. Tapi ya ko engka gaga mujama na de gaga tantanganna, salai bawani maka moega tau wedding jamai. Pada ronna gurutta makkada, tuo basi masigi e, makkada gurutta kali Sidenreng. Muaseng gije matedda teppa natai ko mega masigi ko tu kampong e bangun. Malemma mi atu. De mi atu nulle lao mabbere jama, ampai bangun masigi macawe. Jadi, makkotu. Jadi memang masigi e makkoko apa, engkana masigi Korea Utara, Korea Selatan. Bettuanganna de na mesilele. Makanya penting memang juga tempat ibadah, tapi juga yang paling penting nasaba magai, iyatu masigi onronna sisa setang. Onronna. Iyanatu, Pak, tama masigi, maderri te de. Tettong ko ri monri, suro maju la yolo, de na melo. Padahal belana malala pole bolana. Ke 100 metere nalalangi pole bolana, nakatellu mani nakkaje na la yolo, de na melo, engka lalo to igetta, Pak, mattuppu pada sapi melo igere. Engka to tau maju sujadanna la yolo, de na me maju taunna. Rejjinna yasengnge hidayah. Aja takkada ko ni laleng masigi salama de. Apa iya to ku ilaleng masigi e untuk aroanewe makanja iya yolo. Tapi iya ku yolo e engka mopa makanja iya sebelah kananna imangnge. Iya sebelah kanan imangnge, iyanatu ashabul yamin. Inilah yang didoakan oleh malaikat. Yang sebelah kanan imam, iya kiri de nilodong ko malaikat. Tapi barakka'na mi sappe nalolongeng. Tapi de naweddingi tattongang iyaro, Pak, lobbangi matu, ko lokko maneng si tauwe. Itu. Makanya kadangkala fadilah itu tidak bisa diterapkan secara mutlak. Atau meki makkalangi, oke ro sunna itaro imangnge, sebelah kanan manenni tauwe. Atau meloki ko sa pertama maneng ibangun masigi taro malampe 100 meter lokko ro, 100 meter lokko re. Sa pertama manenni, iyatu ampai Imam Malik makkada, yasengnge sa pertama tennia iyaro yoloe, kega pale tau masijae engka. Namu imonri mitu dakko masijai engka, nasaba dialah saf pertama, artinya orang yang pertama datang menunggu waktu. Namu imonri mi. Tapi makkeda gurutta kali Sidenreng, mappangewa mopo ko imonri ko, iya ko masija ko engka mutu danri olo, manessani mulolongeng. Tau kan makkiro je engka tu aga-aga de niappangewangi. Ya, makanya ulama itu kan biasa-biasa, Pak, Bu, ko masalah makor, nasaba memang masalah fikih. Jadi, ye di passaparie iyaro tapake. Aja na maponco pahangnge macede-cede, teppengkasi, teppa mappasalaja. Idi na tau maupa nasaba akkatellui siminggu mangkalinga ceramah. Itu, engka manenni rupanna. Apa, na idi mani je profesor. Na iya ko makkuliah te S2, 3 taummi, 4 taummi. S3, 2 taummi. Sitaung lalo mani anunna. Sarjana 5 taung, berarti iya ko irekeng iya, Pak, doktor ni. Elena na gurutta makkeda pammulai sapari penrasi pammula tu makkokkoe doktor ni ro kene. Doktor pareng, tapi bahaya memang tu, Pak. Iya tu makarejji ceramai tau marepe mangkalinga ceramah. Oi, makarejji ceramai tu, Pak, mage mega toni setanna. Pak, kongka iya aya ibacangi nasa wisseng mo iro. Tapi de dijamai. Iya, iya tu ampa ya, Pak, maderri upau tu makkeda ulebbirengngi paboto ucaramai na iya ustaz e. Iya ko ustaz e caramai nasa wissa haddesa'na itu. Isseng aya'na itu tapi de najamai. Iyo poko paboto nasa, oh, makkoro pale, kami ma pade napahangi. Itu. Jadi maka tu rejji caramai tau acce, oh, rejji paga. Nappa dijago leko. Makanya ini kita yang hadir di tasbih mesti engka talolongeng. Setiap penceramah mesti engka talolongeng. Engka taggurui. Bettuanna kemudian bisa diamalkan. Sebab makitu. Iya pi ko tania di pigau iya bijatta. Akibo-akibo toki. Makkeda tasbih di sini tanggal sekian, pesanna ustaz ya koe. Nappa toki ko robo isaliwa makkeda buku ini saya wasiatkan kepada anak-anakku untuk dijadikan pedoman hidup dalam agama. Mate matu nangka nabaca anakta tuli engka talolongeng matteru. Itu barakka. Makkoro penting. Pak, iya tu na to mate je, tapi mau sukkuru na pa sapari, Pak. Iya ko mega, Pak, berejama mako, Pak, mega nalolongeng, apalah to. Maega, allalengetta pole, belata pole bolata he. Sijongka aje yakka, siddi daraja ipatarakka, ilegga dosa siddi kanja paga. Makkeda de to jokka ustaz to mangoto, putaranna banna otoe, lai bila ba pintili'na maccenna makko. Makkiro. Tapi iya tau masigi lettu masigi tama masikiri istighfar aga, to iya dampengi dosana ko Puang Allah Taala. Iya tu ampai Pak Bu ko tama masigi e, iya ko engka tau tama na matinromi aja mo takkampareng. Ko tama mi na makkoami. De na marigaga. Pak magai okkoni laleng masigi matinro. Makkeda gurutta ko engka tau maccarama na matinro jamaamu aja mo macai. Pak magai sukkuru'no okkoni tengngana tau kanja'e matinro. Maga pakene okki tengngana pabotoe lo matinro. Gurutta. Jadi makkeda nengka ustaz maccarama na matinro jamaana na macai, ya aja macai. Nasaba magai termasuk itu tau matinroe Pak dega dosana. Madosa ka tau matinroe? De. Nasaba de na mana masalah. Iya tu ampai makkeda tau panrita ko Indonesia, annaumu tarkul haram. Iya tu tinroe napaleppa tae pole dosa anu harangnge. Iya nengka tau matinro Pak dega dosana, iya tau massempajangnge wedding mopa madosa. Massempajang, Allahu Akbar, engka tu ajena iyanu mabolong. Massempajang ro, wedding madosa tau matinroe de agaga. Makkiro, makanya tu ampe makkeda tinrona tau mappuasa appalang, nasaba iya ko matinroi dega dosana. Daripada moto lala matanna manonton matteru, ma Facebook, Pak, iya mega solangi te makkokkoe, Pak, jellona iya. Naisseng maneng urusanna te, engkani anu mattunu bali okko Ammani, engkani anu mapeddi wettang ko Jakarta, purai nabuat sapeda iyanu ko Surabaya, engkai lakkainna jamba-jamba de nisseng. Iya. Ini penting. Woi, sitengngana ni 10. Jak depe na jokka. Sijanna maccarama. Kemudian saya wasiatkan, makkeda iya tu decengnge, Bu, tasakkammai magampangi makkedaki marejji pammulai, marejji pitu pannennungeng. Nasaba amala kaminang napuji Puang Allah Ta'ala, iya mannennungengnge namo mani cedde. Jadi usahakan nengka amalta, amalia khusus. Engka paseng melo walengngi, nasaba engka tu baca-baca khusus okko agamae, maponco'mi tapi barakka'na luar biasa. Yang pertama, Sayyidul Istighfar, tapalai. Tapalai Sayyidul Istighfar. Yang kedua, tapala tu iyaronna, aga senna? Tapala tu iyaronna sikiri ero, subhanallah bihamdi adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arsy wa midada kalimati. Kemudian yang ketiga, engka cidi tapala to. Allahumma ghafiratuka auzi min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Tapala iyaro. Namo maga eganna dosa, tette'i tuli yase pammasena Puang Allah Ta'ala. Makkeda gurutta Habib Umar bin Hafiz, nigi-nigi baca akkatellu iya gagaewe, namo pada eganna busa wae ko tasi'e dosana engka tui naddampengi Puang Allah Ta'ala. Itu barakka. Jadi cicapi pakoling, Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Tapalani? Depa. Makanja kadona depa. Iya, ini doa singkat. Taya maponco-ponco mana miro. Iya ko de tu leyero kulu Allahuna. Kulu Allahuna taganrusu, magampang niyaro. Tapi akkasisebbu kossoi, akkasisebbu toko wenni. De to nakkeda Nabitta pagenne akkasisebbu, tapi iyaro Muawiyah mate 70.000 malaeka no massempajangengngi. Nassabari Nabitta maseleng, nasaba engka matanna essoe mallibu padami ulengnge, dega cahayana. Makkutana ko malaikat Jibril, "Eh Jibril, de to kana melo kama lino?" Nabitta lagi pak de nissengngi melona kama lino. Makkutana. Tapi iya ustaz e makkokkoe mega macca melo di kama lino, engkani akhir zaman ni, okoni. Padahal Nabi pun tidak mengetahui. De to kana me kama lino, de na gerhana, magi matanna essoe na de na gaga cahayana. Mallibu bawang mani makkeda malaikat Jibril, "De Muhammad, hari ini 70.000 malaikat turun dari langit mensolati sahabatmu Muawiyah." Makkeda Nabitta, "We, aga mana kelebihanna na 70 mana sebbu malaikat no massempajangengngi?" Makkeda malaikat Jibril, "Dia tercatat di sisi Allah ahli surah Al-Ikhlas." Nah, iyanaro nakkutanangi Nabitta ko bainena, "Akkasiaga memeng nabaca lakkaimmu kulu Allahu kossoi sibako wenni?" Aga naseng bainena, "Kalau matahari sudah tenggelam, dia tidak tidur kecuali membaca 1000 kali surah Al-Ikhlas." Iya ko mubbai matanna essoe nabaca tui akkasisebbu nappa labu matanna essoe. Berarti akka 2000 nabaca kulu Allahu setiap hari dan setiap malam. 70.000 malaeka no massempajangengngi matena. Iya. Iya ko de tulle iyaro engka enneng wenni aja tatinro. Malam 1 Rajab aja tatinro, lettu subuh. Yang kedua malam nisfu Sya'ban, aja to tatinro koro. Yang ketiga malam 8, 9 dan 10 Zulhijjah. Dan yang terakhir adalah malam hari raya Idul Fitri. Aja tatinro konnangnge wenni, makkasiwiang lettu ele. Magai? Nabi mengatakan pada enam malam itu dalam satu tahun, Allah membuka pintu langit sehingga siapapun yang berdoa dan beribadah pasti tembus ke aras. Yaitu ampai naddoja tau panrita yaitu ennengnge wenni, magai nasaba onrongnge memang to makkasiwiang. Makkeda gurutta Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani, Guru Sakumpul Martapura ko caramana, nanigi-nigi tau maddojaiwi iyatu ennengnge wenni lalenna sitaungnge de natinro, makkasiwiammi lettu subuh, maka iyatu tae ko matei, laijempu langsung jasadnya di kubur. Iyana purai pasuru tu taddettoni, dan ternyata itulah yang diamalkan gurutta almarhum almaghfurlah Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Ketika gurutta Haji Patahuddin saya tanya, maga gurutta wettunna ipasuru, nasaba alena pasuru, aga naseng, de tu gaga gurutta wettunna pasuru. Iya pas wampea engka mopi upalenna ideni gaga, lobbang pawalungnge. Dan memang ternyata itu wasiat Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani. Ko nulle taiya tu maddojai iya tu ennengnge wenni makkasiwiammi, mangaji, massempajang, massikkiri, maka jasadnya akan dijemput di alam kubur. Iyaro pasanna gurutta Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani, dan memang ternyata gurutta mengamalkan itu. Upagguruki ri sesena tau nullewe, apa iya ko ustaz maraji-raji tu. Magai malam 8, 9, 10 Zulhijjah wenni leppereng, mellau makkatobba de natinro siwenni. Perri ko de naccenne ulunna makkoko ele. To? Tapi disitulah ulama kita mengajarkan baca surah Al-Insyirah. Baca Alam Nasrah akkapitu ko pura ko massempajang assara, sibawa pura massempajang subuh. Barakka'na dua, de namega muanre ko manre ko, de to namega tinromu ko meko matinro. Jadi, yako meloki begadang lama de to cakkaruddu, baca surah ini tujuh kali. Al-Insyirah. Alam Nasrah, ko puraki massempajang assara, sibawa pura massempajang subuh. Barakka'na yang kedua, degaga tau mancaji anak guru matteru ko iyatu naamalkan. Magai? Nabi janjikan Allah yang akan mengangkat derajatnya. Iya ko engka gaga tonroi majjama, taamalkan itu, insya Allah barakka'na mancaji menre tu matteru kedudukangnge ko tu. Tu barakka'na. Jadi itu Al-Insyirah. Maponco'mi tapala mo Al-Insyirah to? Ya ko de tapalai Alam Nasrah tapala. Insyaallah. Yang terakhir sebagai penutup, upasangi Bapak Ibu sekalian, yang paling pokok sebenarnya tasbih ini nasaba banyak orang yang berjasa. Banyak juga jamaahnya yang sudah meninggal. Penggeraknya juga sudah ada yang wafat. Makanya saya wasiatkan, aja tappettu. Saya sebenarnya mau minta kepada imam ketika di hari-hari tertentu mestinya kita memasukkan itu mendoakan. Jadi, lao doangengngi ro orang yang berjasa sebagai ucapan terima kasih kita, nasaba engkai pammulaiangngi deceng. Iya idi ipannennungeng mani. Nah, itu. Jadi harus kita jaga. Nasaba makkometi itu, Pak Bu. Makkedaka ona pasti engka tantanganna. Iya, pengurusu tau coddo engka massu muttama pengurusu e. Jamaah makkoto, iya mosi bombe, iya mosi to engka situ rewa. Makko. Nasaba magai, tuli engka memettui setangnge tuli padampingi. Iya. Aja na to mabela, Pak, anak lagi.